to som ja popravom tež mojej žoni ďakované, zo ona nie ženi Serbova, also ona tež dženca ešte Niemcuje, ale jo všetce prajva moje dzieci, wyrbia jemo serbscy rečić moc zobuchli oni so zrozumili ze všemi druhými. A nie žan problem s tym miała, zo smo serbsce naše dzieci kupowali. Ja sam z moimi dziećmi od początka zasadnie serbsce rečał, a moja żona niemsce. A když ja to niekie z tej immersiju spočil, tak ja to popravom tež pola nas biežal. To ščenčenca takého, zo moje dzieci zo mnou nemôže niemsce rečiť. To docela nenže.